Эһиги нэдиэлэ түмүгүн түмэр күнтэн күн биэриини көрөҕүт үтүө күнүнэн мин аатым Алексей Семенов уонна бу чааска биһиги репортердарбыт оҥорбут материалларын сырдатыахпыт. Маҥнай кылгастык сүрүн сонтан. Арктика тирэҕэ күүһүгэр киирдэҕинэ 225 сылга диэри Саха сиригэр түөрт аҥаар тыһыынча үлэ миэстэтэ олохтонуо. 225 сылгалы биһи программаларбытыгар барытыгар уже көрүллэ сылдьаллар. Онон мухал итиннэ олоххо киллэрдэхпинэ элбэх боппуруоһу устуохпут этэ. Государственная политика тосхолунан республикаҕа икки улахан бырайыак үлэтин саҕалыа. Ыстааһа суох үлэһити бөдөҥ компаниялар үлэҕэ төһө ылалларый? Муну рабочайтан үлүнэн таарыктан бараллар, тэрилтэлэр инженер буоларга эмиэ чэпчэки буолла. Бартын кыра кыра түгэҕиттэн билиэхтээх киһи бартынан. Эһиилги сылтан үлэ миэстэтин аттарыыга правительство ураты ирдэбиллэри туруоруо. Криптовалюта диэн ааттанар электроннай харчы государственный валютаны солбуйуо дуо? Бу цифровой харчы үөскээбитэ уже тоҕус сыл Компьютернай сеть эрэ бар. Атын банковскай туох сетка суох. Электроннай валютаны эргитэн кимнээх карманнарын хаҥаталларый? Саха быһаҕа саҥа хаһаайыннанна. Ити НПТ диэҥҥэ бастатан туран, конечно, республика бэйэтин интэриэстээх буолуохтаах. Уонна кинини республика иһигэр баар оҥорон таһаарааччылар бэйэлэрэ. Өбүгэ саҕаттан илдьэ кэлбит норуоппут баайа чахчы көмүскэллээх буолла дуо? Көҥүл тустууга икки төгүллээх аан дойду чемпиона Виктор Лебедев борсовкатын официально уурда. Виктор Лебедев бэҕэһээҥҥитэ, бүгүҥҥүтэ, сарсыҥҥыта биһиги биэриибитигэр. Арктика бүгүҥҥүтэ уонна сарсыҥҥыта диэн сэттис төгүлүн ыытыллар норуоттар икки ардыларынааҕы форумҥа Ил Дархан салалталаах делегация Санкт-Петербург куоракка тиийэн үлэлээтэ. Чахчы государство Арктикаҕа интэриэһэ аҕыйах сылтан бэттэх улаатта. Ол гынан баран хас эмэ сылга түмүллүбүт кыһалҕаны биир сылынан быһаары бэтэрэнэн дьыала буолбата. Элбэх үбү үлэни эрэйэр. Бу туһунан Егор Борисов форум кэмигэр иһитиннэрэн турар. Уопсай Россия үрдүнэн Арктика туһаайытынан аҕыс сирэх төрүттэниэ. Мурманскай, Архангельскай уобаластар, ону сэргэ Ямало-Ненецкэй, Ненецкэй, Чукотскай округ, Красноярскай край, Карелия уонна Саха сирин республиката. Саха сирин тирэҕэр икки проект бар, Жатайдааҕы уу аалын оҥорор верфь уонна Тиксигэ бар муора порда. Инвест проектарга аэропорттары, суоллары тутуу, дизельнай станциялары сөргүтүү киирдэ. Ону сэргэ сир баайын хостоон 2030 сылга диэри олохтоох бюджет 1,7% дэһэтэй үрдүөхтээх. Арктика тирэҕэ күһүгэр киирдэҕинэ 225 сылга диэри Саха сиригэр хайаттан рудааны хостуурга балтараа тыһыынча, араас промышленнай хайысхаларга үс тыһыынча кэриҥэ саҥа үлэ миэстэтэ олохтонуохтаах. Бу туһунан Ил Дархан форум кэмигэр суруналыыстарга этэн турар. Ону сэргэ Арктикаҕа сыһыаннаах федеральнай сокуоҥҥа төрүт олохтоох норуоттар интэриэстэрэ баһылыыр миэстэни ылыахтаах диэн ыйда. Арктическай форум сүрүн тосхоллорун Евгений Тойтонов. Билигин бу Жатай суднолары өрөмүөннүүр собуотугар 121 техника кэлэр сылга навигация саҕаланарын кэтэһэр. Бу суднолар бары сыллата кыра өрөмүөн үлэтэ үлэтин ааһаллар, онтон биэс сылга биирдэ үлэһиттэр биинтэлэрин, мотордарын устаннар күүстээх үлэ өрөмүөн үлэтин ыыталлар. Онтон бу Бу нэдиэлэҕэ Санкт-Петербург куоракка ыытыллыбыт норуоттар икки ардыларынааҕы Арктика бүгүн, бүгүҥҥүтэ уонна сарсыҥҥыта диэн сэттис форумҥа Жатай суднолары өрөмүөннүүр собуотугар собуотун саҥалыы уларыта тутар туһунан этилиннэ. Бу программаны олоххо киллэрэргэ 5 миллиард 705 миллион солкуобай көрүллүөҕэ. Мантан 4 миллиард 100 мөлүйүөнэ Арктиканы сайыннарар государственнай программа нөҥүө федеральнай бюджеттан тыырыллыаҕа. Оччотугар Жатай суднолары өрөмүөннүүр собуота хорҕолдьуну уонна сиртэн хостонор баайдары тас дойдуларга таһаарарга үлэлэһиэҕэ. Маны сэргэ Хотугу муора суолун сайыннарыыга судаарыстыба уопсай политиката ыытыллар. Сэбиэскэй былаас кэмигэр Саха сирэ биир мөлүйүөн кэриҥэ табаары кыраныысса таһыгар уонна республикаҕа киллэрэрэ. Билигин бу көрдөрүүнү чөлүгэр түһэрии үлэтэ ыытыллыахтаах. Бүгүн күннээх туруунан баара 5% ол оччотооҕу объемтан эрэ билигин тааҕа сонно тиэллэн кэлэр уонна атаарыллар. Онон ити үлэни биһиги сэргэхситтэхпинэ бу хотугу муустаах муоранан сылдьыы буолун онно республика кыттыгытын курдук көрүө этибит. Саха сирин хотугу тирэх зоната экономика салааларын сайыннарыахтаах. Арктика бүгүҥҥүтэ сарсыҥҥыта форумҥа билиһиннэриллибит бырайыакка Жатай суднолары өрөмүөннүүр тутар собуотуттан ураты Тиксиигэ муора пуордун сөргүтүү эмиэ киирэр. Тоҕуһуонун сыллар саҕаланыыларыгар диэри бу муора пуордун сайыннарыы үлэтэ күүскэ ыытыллара. Былаас ыһыллан, таһаҕаһы таһыы көрдөрүүтэ биллэ аччаабыта. На сегодняшний день Предприятие находится в плачевном состоянии из-за малых объемов перевозок. Но мы надеемся, что в связи с возрождением Северного морского пути и наше предприятие начнет развиваться и станет на более крепкие ноги. Онтон суол-иис республикаҕа биир тутаах боппуруос. Саха сирин 85 бырыһыаныгар төгүрүк сыл үлэлиир соҕотох транспорт көрүҥэ авиация буолар. Арктика зонатыгар баар 14 аэропортан иккитэ эрэ кытаанах көтөр балаһалаах. Билигин грунтовай уол барыта грунтовай. Онон ити улахан ардахтар бытааннык түһэр ардах кэнниттэн биһиги хабыллаан хаалабыт. Ити биһиэхэ улахан оххууну оҥорор пассажирдарга даҕаны. Ол иһин оройуон оройуон даҕаны администрацията пассажирдар уонна правительство саха уонна биһиги бэйэбит головной тэрилтэбит ФКП аэропорты севера бу боппуруоһу туруорсаатылар. Арктика бүгүҥҥүтэ сарсыҥҥыта форумҥа Ил Дархан хоту улуустарга авиация боппуруоһа сытыытык турарын билиһиннэрдэ. Манна Егор Борисов этиитэ учуоттанан, 2019 сылга уонна 2021 сылга диэри 26 миллиард солкуобай көрүллэн, 15 хотугу аэропорду чөлүгэр түһэрэр туһунан быһаарыы ылылынна. Маны таһынан Усуйаана улууһугар алмааһы, хорҕолдьону, Өлөөн улууһугар саҥа хайысханан сэдэх металлары хостуур үлэ саҕаланыаҕа. Түмүгэр промышленноска балтараа тыһыынча саҥа үлэ миэстэтэ тахсар кыахтанар. Бу уонна даатын суолталаах бырайыактар 2025 сылга диэри олоххо киириэхтээхтэр. Евгений Тойтонов, Василий Слепцов күнтэн күн Дьокуускай. Эһиили республикаҕа дьарыктаах буолууну көҕүлүүр сылынан биллэриллэн турар. Билигин бюджет уонна промышленнай тэрилтэлэртэн ураты бэйэ продукциятын оҥорор дьоҕус тэрилтэлэр тэнийэн кыралаан үлэ миэстэтин таһаарар буоллар диэххэ сөп. Ардыгар киин сирдэргэ идэлээх үлэһит илии тиийбэтин бэлиэтиллэр. Ол эрэн үлэ ханна суоҕуй? Биллэн турар тыа сиригэр, уһук сытар нэһилиэктэргэ туох эмит саҥаны оҥорон таһаарыы, ону батарар уустук. Ол иһин правительство атын механизмнары тобулан профильнай комитет тэрийбитэ. Ол түмүгэр былырыын олус элбэх ыччат промышленнай тэрилтэлэргэ үлэлии киирдэ, ону сэргэ быстах үлэ миэстэтин таһаарыы күн бүгүн нэһилиэк баһылыктарыгар сүктэриллэн турар. Нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун көҕүлүүр кэм тирээбитин бэлиэтээн туран эһиил 2018 сылы Саха сиригэр нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун көҕүлүүр сылынан биллэрэбин. Бу сыл түмүктэнэр диэри ситэрилээх былаас былааннаах тэрээһиннэри бу хайысхаҕа сүрүн тосхолу тобуларга биир кэлим үлэ систиэмэтэ олохтонорун торумнуур докумуон ис тутула оҥоһулларыгар дьаһал бэриллэн Саха сирин олохтоохторугар төһүү күүс буолуоҕа. Социологическай опрос түмүгүнэн республика нэһилиэнньэтин төрдүн үс бырыһыана үлэ миэстэтин булууга үлэ көстүбэтигэр кыһалҕа баарын этиммиттэр. Билиҥҥи туругунан үлэтэ суох дьон ахсаана 6 сыалай 9 бырыһыаҥҥа тэҥнэр. Былырыын бу көрдөрүү 7 сыалай 2 бырыһыаҥҥа халбаҥныыр этэ. Онтон үлэтэ суох дьон ахсаанын баһыйар өттө тыа сиригэр көстөр. Уопсай ахсаантан 8 сыала 2 бырыһыан дэһээтэй тыа сиригэр бэлиэтэнэр. Үлэ миэстэтин аттарыы олоххо көстүүтэ ардыгар чыҥха атын буолан биэрэр. Тоҕо диэтэххэ, билигин тыа сиригэр үөрэхтээх тырахтарыыс, комбайнер курдук идэлээх ыччат тиийбэт диэн ааттыыллар. Өскөтүн бу идэни хас эмэ сыл устата үөрэнэн диплом ылбыт даҕаны буоллахтарына, үгүс ыччат атын үрүҥ үлэҕэ уонна ордук киин сиргэ Дьокуускай куоракка талаһа сатыыр. Ол иһин идэни биэрии үлэни аттарыыга биир кэлим систиэмэ олохтонуохтааҕын Ил Дархан туһаайыытыгар ыйбыта. Сиһилии Екатерина Аммосова. Хас мүнүүтэ бэл диэтэр сөкүүндэ даҕаны Николай Местниковка күндү былдьаһык. Ол тоҕото биллэр, төһөнөн түргэнник сакааһы тиэрдэҕин да, соччонон хамнаһын эбиллэр. 105-ин ыраас уулаах иһити күҥҥэ 100 аадырыска тиэрдэр эдэр киһи үлэтин сирбэт, кыайар-хотор эрдэххэ сөптөөх диир. Күҥҥэ 105-ин оҥордохпуна үс тыһыынча курдук буолар таххар миэхэ. Бэлиэ койунан аҕаллар. Ыйга тоже 60 курдук буолар. Николай курдук үлэни-хамнаһы өрө тутар кыахтаах республикаҕа 500 тыһыынча киһи баар диэн сыыппаранан чахчы кэпсиир. Бу былырыыҥҥытааҕар икки аҥаар бырыһыанынан элбэх. Ону кытта тилэх баттаһа үлэ көрдөөччү ахсаана эмиэ эбиллэр. Бу күҥҥэ республикаҕа үлэтэ суох киһи ахсаана 34 тыһыынча 400. Мантан дьарыктаах буолуу сулууспаларыгар учуокка турааччыта 9391. Онтон тустаах кинилэргэ 8304 үлэ миэстэтэ баар буоллаҕына, сыл саҕаланыаҕыттан 381 тэрилтэ 3006 киһини үлэтиттэн ураппыт. Кинилэртэн 320-те атын үлэҕэ киирбит. Дьокуускай куораттааҕы дьарыктаах буолуу киинигэр сарсыардаттан киһи аалыҥнас. Григорий Сергеев алтынньы ыйтан учуокка турар, күндү тааһы кырыылыыр, чочуйар үлэҕэ сыстаҕас буолан, бу эйгэҕэ үлэ көстөөрөй диэн кэмиттэн кэмигэр кэлэн сураһар. Бүгүн семинар аастым, үөрэннибит, бэйэ дьыала арыйарга. Биллэн туран, олох араас эйгэни хабар. Онуоха хайа салааҕа үлэ баарый диэн биһиги интернет ситимигэр биллэриилэри көрдүбүт. Дьэ онно хартыына маннык ойууланан тахсар. Үлэ миэстэтин 60-70 бырыһыана атыы-эргиэн эйгэтигэр сыһыаннаахтар. Атыыһыттар, кассирдар. Ол кэннэ ас-үөл тэрилтэлэригэр повардары, официаннары, барменнары, ону тэҥэ суоппардары, программистары үлэҕэ ыҥыраллар. Салгыы ыйыллыбыт нүөмэрдэргэ эрийэн туоһуластыбыт. Продавец-консультант желательно стрессоустойчивая, ну, гибкая к графику. Зарплата от 22 тысяч. Кондитера с 8 до 8, 2 через 2, социальный пакет, оплата отпуска, больничного. Биир өттүнэн үлэ миэстэтэ баар курдук, эмиэ даҕаны үлэ көстүбэт. Ол иһин хайаларын да төрдүттэн ситимнээн, уопсай тиһиккэ холбоон үлэ биэрээччи, тустаах эппиэттээх уорганнар, ону кытары олохтоох дьаһалталар итиэннэ үөрэх тэрилтэлэрэ тэҥинэн ылсыахтаахтар. Практикан опыттара суруллан турар дии, ханна практикаламмытын. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет карьера киинэ. Үрдүк үөрэҕи бүтэрээччи бу кабинеты быһа ааспат. Күн ахсын киин базатыгар уонча вакансия биллэр. Онно хайдах киирэргэ манна ыйан-кэрдэн биэрэллэр. Ону тэҥэ үөрэҕи бүтэрээччи улуус дьаһалтатын кытта дуогабар түһэрсэригэр көмөлөһөллөр. Те үлэҕэ киирэргэ ыччаттарга саам улахан дэбилэ диэн бэйэни сүдүк бэлэмнээһин диэн. Ол эбэтэр сөптөөх хайысханнан практикалатан оҕолорбутун үлэ миэстэтигэр илдьэр гына диэн. Практика улахан туһалааҕын Альберт Андросов эмиэ бигэргэтэр. Кини Колмар компания ыарахан уйуктаах техникатын муоһалаабыта сыл буолла. Дойдутугар Тааттаҕа үлэ баар диэни истээт, кэтэмэҕэйдии барбатах, сайабылыанньатын ыыппыт, сүүмэрдээһини ааспыт. Ыччаттар кэлэн оттон үлэлииллэр ордук баар буолла Хамнастаах хамнастара үчүгэй, барыта условиянан барытын хааччыйаллар үчүгэй. Олохтоох кадры промышленноска диэн бырайыагынан сир байан хостуур биэс улахан компанияҕа Күн бүгүн 2204 киһи үлэлиир. Аны икки сылынан бу сыыппара хас да бүк улаатан, промышленнай компанияларга уон тыһыынчаттан аҕыйаҕа суох олохтоох дьон үлэлиэхтээхтэр. Маны рабочайтан үүннэрэн таарыктарын бараллар, тэрилтэлэр. Дьоннор рабочий специальный биллэхтэринээттэн инженер буоларга эмиэ чэпчэки буолла. Дьин бартын кыра түгэҕиттэн билиэхтээх киһи бартынан. Уопсайынан 2018, 2027 сылларга араас хайысхаларынан 114 тыһыынча кэриҥэ анал идэлээх дьон ирдэнэр диэн ааҕыллан-суотанан турар. Холобура, промышленноһы ыллахха 27 аҥаар тыһыынча үлэһити ылыахтара. Тутуу эйгэтигэр 22, ону тэҥэ доруобуйа үөрэҕирии салаатыгар 11 тыһыынча саҥа үлэ миэстэтэ тахсыаҕа. 799 бөдөҥ уонна орто компаниялары тэрилтэлэри кытта үлэлэстибит уонна төрдөн аҕыс инвестиционный проект үлэлии турар проекттары уонна кинилэр былааннарын кинилэр хайдах хайдалларын ханнык специалисттэргэ наадыйаларын барытын ырытан көрдүбүт. Үлэбит түмүгэ үөрэх министерствота туһаныаҕа кинилэр бу былааннаан сөптөөх специалисттары бэлэмнээн таһааралларыгар сөптөөх документ буолуо диэн. Онон үлэ ырыынагар тыҥаабыт балаһыанньа сыыйа-баайа сымнаан оннун олоҕун булуохтаах. Маныаха үүнэр сыл нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутугар туһуланан укулаат ууруллуохтаах. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Василий Слепцов, Саха сирэ, күнтэн күн. Үүнэр сыл Россияҕа волонтер бэйэ баҕатынан көмөлөһөөччү сылынан Владимир Путин Доброволец России улахан форумҥа иһитиннэрдэ. Дойду президена Россияҕа сыллата көмөлөһөр санаалаах, амарах, эйэҕэ сүрэхтээх оҕо, ыччат дьон элбиирин бэлиэтээтэ. Бу хамсааһынтан бэйэ-бэйэҕэ эрэл үөскүүр чөл уопсастыба олохтонор диэн эттэ. Билигин Саха сиригэр бу хамсааһын эмиэ кэҥиир уон аҕыс улууска волонтер киинэ баар 5000 кэриҥэ киһи хабыллар. Знаете, Антон Павлович, предлагаю объявить 2018 год годом добровольца и волонтера. Итини сэргэ бу күн Россия президена Владимир Путин төрдүс төгүлүн 2010 сылга президент солтугар туруорунарын туһунан Нижний Новгородка газ массыына оҥорор собуот коллективин кытта көрсүһүүгэ иһитиннэрдэ. Спасибо вам за поддержку. Я буду выдвигать свою кандидатуру на должность президента Российской Федерации. Спасибо вам большое. Спасибо за эту реакцию. Спасибо за ваш труд прежде всего. Спасибо за отношение к вашему делу, к предприятию, к городу, к стране. Сүрбэ биирис үйэҕэ көҥүл тустуу историятыгар Виктор Лебедев аата кыһыл көмүс бөрүөннэн суруллар. Икки олимпийскай циклга үөрүү да баара, хомолто да баара. Ол эрэн төрдөн сыл устатыгар биир улахан таһымнаах спортсмен сахалар ортолоругар кэлэн, ситиһиилэринэн үөрдэн көтүтэн барыбытыттан, бар, барыбытыттан элбэх киһи асынара буолуо. Тоҕо барбыт диирбин сэрэйги буолуо, ол курдук Виктор Лебедев бу нэдиэлэҕэ борцовкатын официально ууран, улахан спорка карьератын түмүктээн, Триумф уораҕайыгар Викторы атаары улахан тэрээһин буолан ааста. Тустууну сэҥээрээччилэр этэллэрини үйэҕэ биирдэ кэлэр дьон кутун-сүрүн туппут көҥүл тустууну республикаҕа саҥа кирбиигэ таһаарбыт Виктор Лебедев туһунан уонна кини сүгүрүйээччилэрин санааларын түмэн бүгүҥҥү биэрибитигэр Ньургуяна Егорова хомуйбут материалтан билсиэххэ. Нужно делать, которые приемы вам приносят победу, над этими приемами надо работать каждый день. Каждый день. Бу күн маастар-кылаастан саҕаланна. Көбүөргэ Хаджимурат Гацалов, Ирбек Фарниев, Радослав Великов курдук биллиилээх бөҕөстөр сөбүлээн оҥорор приемнарын көрдөрдүлэр. Виктор организовал вот такой мастер-класс для ребят. Это для них очень важно. И сегодня они увидели такой вот ориентир, что можно равняться на чемпиона. Виктор Киренча түөрт сыллаахха Азия олорон норуоттар иккиардыларынааҕы оонньууга маҥнайгы улахан кыайыытын ситиспитэ. Онтон ыла кини аан дойду Европа, Россия, онтон да атын турнирдар үрдүк үктэллэригэр дабайыыта саҕаламмыта. Онтон киһэ Триумф киин толору ыалдьааччыларынан Виктор талааныгар сүгүрүйээччилэринэн туолла. Уонтан тахса сыл усталаах туоратыгар төһөлөөх кыайыы өрөгөйүн, үөрүүлээх умнубат чаҕылхай түгэннэри бэлэхтээбитэ буолуой. Викторга ыалдьабытыгар кини күрэхтэһиигэ тустар буоллаҕына ол күрэхтэһиитэ барабытыгар сиэппитигэр мэтээллээх курдук хананан барар этибит. Той дахан оннук эрэллээх, оннук үчүгэй билэр этибит. Той дахан хайаан да бир кини тустуохтаах, хайаан да бир бар буолуохтаах. Пьесага да хахтаах. Мен тустуунан үс сыл дьарыктанабын. Виктор Лебедев курдук кумирым, мин кумирым. Кини курдук чемпион буолуохпун баарым. Холобура, мин бэйэм тус бэйэм кинини баҕарабын тустуу эйгэтигэр кини үлэлиирэ эбитэ буоллар диэн. Спорт уонна тустуу эйгэтигэр. Оччоҕуна биһиги республикабытыгар өссө элбэх кини кылаатын киллэрэн сайдыы өссө салгыы бара туруо этэ дии саныыбын. Виктор түһүүлээх да тахсыылаах да түгэнигэр кэнниттэн өйүүр дьонноох, олохтоох этиинэн күүстээх санаанан норуота биир сомоҕо буолан түмсэн, өйөбүлүн өрүү биллэрэн кэллэ. Виктор! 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 Тустуу Саха сиригэр маҥнайгы нүөмэрдээх спорт көрүҥэ буоларын да быһыытынан, бүтүн республика олохтооҕо эдэриттэн эмэнигэр тиийэ бөҕөстөрбүтүгэр ыалдьар. Виктор Олимпиадаҕа тыргыллар суолугар дьон социальнай ситимҥэ флешмоб быһыытынан ким хайдах өйүүрүнэн үгүс хаартыска видео таһаарбыта. Маныаха кыһыйан-абаран туран телевизоры батыйанан хайа охсубут фанаты булан атаарыы киэһэтигэр Виктор доҕотторо саҥа телевизоры туттардылар. Көттөрбүтүгэр биһиги хомойом эмоциябыт тулуйбакка уже Олимпиаданы больше көрбөппүт диэн. Буолбута. АЛРОСА хампаанньа бу кыһын хостообут 68 сыалай 66 караттаах алмааһыгар Виктор аатын иҥэрдэ. Айсен Николаев Дьокуускай куорат бочуоттаах олохтооҕо аата буоларын биллэрдэ. Түмүккэ Виктор саамай күүс-көмө буолбут дьонугар Кириэс Халдьаайыга дьарыктанар кэмигэр оҕолорун курдук санаан илдьэ олорбут ыалыгар Захаровтарга уонна маҥнайгы тренеригэр Иван Дмитриевка УАЗ Хантер массыына күлүүһүн туттарда. Бүгүҥҥү дьоро киэһэ Виктор Лебедев талааныгар сүгүрүйээччилэр, көҥүл тустууну таптааччылар күн эргииринэн оһуохайынан түмүктээтилэр. Маны тэҥэ бу көрөргү курдук ыалдьааччылар Викторы ханна да ыытыахтарын баҕарбаттар, кинини кытары хаартыскаҕа түһүөн уонна бэйэтин баҕа санаатын тиэрдиэн, бэлэҕин, туһаҕын туттарыан баҕалаах элбэх буолан биэрдэ. Нюргана Егорова, Владимир Павлов, Василий Слепцов, Саха сирэ, күнтэн күн. Бэҕэһээ киһи 9 чаас саҕана Халыма федеральнай трассатыгар Аллараа Бэстээхтэн Таатта Ытык Күөлүгэр айаннаан испит УАЗ массыына КАМАЗы кытары харсыһан улахан суол быһылаан таҕыста. Утарыта харсыһыы түмүгэр массыыналар бүтүннүү умайдылар, үс киһи тута балыыһаҕа киирдэ, олор истэригэр КАМАЗ суоппара. 9 киһи суорума суолланна. Олор истэригэр 2 саастаах оҕо баар. Массыынаны Аллараа Бэстээххэ аҕалан силиэстийэ үлэтэ ыытыллар. Сарсыардаттан миэстэтигэр сүтүктээх дьону кытары ыксаллаах быһыы-майгы психологтара үлэлииллэр. Саахал туохтан тахсыбыт биричиинэтин миэстэтигэр анал сулууспалар үөрэтэллэр. Мээх аҕыс дьыала отделын дьуһурнай чааһыгар аҕыс киэһэ аҕыс чаас биэс мүнүүтэҕэ киирбитэ. Онно буллаҕына бу Колыма федеральнай трасса 39 километрыгар УАЗик, УАЗ уонна КАМАЗ массыыналар хассыстылар диэн информация киирбитэ. УАЗик массыына туохха таххан встречный суолга таххан КАМАЗка тиийэн КАМАЗы кытта хасыспыттар этэ. Уонна возгорание бар. Онно тутатына сразу 03 01 службалар МЧС уонна скорая помощь тутатынан таххан эмиэ бары үлэлэспиттэрэ. Кини бу ытык күлтэн айанан куоракка, ким куоракка, ким бэттээххэ айанан испитэ. Аны бу тоҕус киэһэ тоҕус чаас диэки бу Төҥүлүттэн 39 километргэ, Дьокуускайтан 39 километргэ бу быһылаан тахсыбытын көрүстүбүт, көрдүбүт онон тунна. Бэйэбит туох дьоппут баарынан дьону быыһырга Биһи кэлибитигэр массыына, УАЗ массыына салона тоҕус толору уоккабыт дьаммыт этэ. Уоппут үрдүгэ үс аҥаар метр, но биһи оннук кутталга киирэр киирэр кыахпыт суох этэ. Оннук уоту кытта киирсэр туохта сэгэр суох этэ. Ахсынньы аҕыс чыһылатыыр бу майа балыһытыыр үс киһини киллэрдилэр бу быһылаантан. Бүгүҥҥү туругунан состояниелара стабильно тяжелый курдук сыаналанар. Онтон тустаах көмөнү полном объеме ылан Би киһи реанимациятыр. Та чиите улахан, мэйиите улахан доргуйуулаах. Онно элбэх оҥуо тостуулаах. Быһылаан туһунан эрдэттэн түмүк оҥорор табыллыбат бу чааска дьыаланы Следствиелиир комитет ылла. Введено уголовное дело по признакам состава преступления, предусмотренного частью 3 статьи 238 Уголовного кодекса Российской Федерации «Оказание услуг, не отвечающих требованиям безопасности жизни и здоровья потребителей, повлекшая по неосторожности смерть двух и более лиц по факту гибели людей в дорожно-транспортном происшествии в Мегино-Кангаласском районе Республики Саха-Якутия. Установлено, что 8 декабря текущего года около 21 часа 24-летний водитель автомашины УАЗ с пассажирами двигался из поселка Нижний Бестях в направлении села Текель Татинского района республики. В районе 39-го километра федеральной автомобильной дороги Колыма он допустил выезд на полосу, предназначенную для движения встречного транспорта, где произошло столкновение с автомашиной КАМАЗ-5320 под управлением 55-летнего водителя, после чего произошло возгорание транспортных средств. В результате произошедшего погибли 9 пассажиров. В рамках расследования уголовного дела следователем СКР назначены необходимые экспертные исследования. Проводятся мероприятия, направленные на установление обстоятельств произошедшего. Уже установлено, что водитель УАЗа являлся индивидуальным предпринимателем и оказывал населению услуги по перевозке пассажиров. Одновременно органами внутренних дел республики возбуждено уголовное дело о нарушении правил дорожного движения и эксплуатации транспортных средств, повлекшее по неосторожности смерть двух и более лиц. В настоящее время готовится ходатайство о передаче материалов уголовного дела из органов внутренних дел в органы Следственного комитета Якутии для соединения в одно производство и дальнейшего расследования. Таатта улууһугар үс күннээх трауру биллэрдилэр. Былааннаммыт бары официальный торжественный тэрээһиннэри тохтоттулар. Ыар сүтүктээх дьоҥҥо дириҥ кутурҕаммытын биллэрэбит. Биэрини салгыыбын. Кэлиҥҥи кэмҥэ үгүс элбэх киһи WhatsApp социальнай ситим нөҥүө интернеккэ харчы өлөрөр буолбуттар диэн иһитиннэриини көрбүккүт буолуо. Чахчы бу хайысха биһиги ортобутугар суох диэн этэр кыаҕым суох. Тоҕо диэтэр электроннай валютаны эргитэн хармааннарын хаҥаппыт дьон аҕыйаҕа суохтар. Бэл диэтэр электроннай валюта государственнай харчыны солбуйуон сөп диир дьон эмиэ баар. Онтон криптовалютаны ханна айбыттарын күн бүгүн ким да билбэт, ол эрэн тоҕо эрэ үлэлиир. Электроннай харчы 93 сыллаахха Европейскай Союзка төрүттэммитэ биллэр. Оччолорго электроннай үпкэ хас государство көспүтэ биллибэтэҕэ эрээри, 2004 сыллаахха 37 дойду номнуо электроннай харчыга көспүтэ официально билбитэ. Бу саҥа сүүрээн сайдан күн бүгүн судургутук эттэххэ чааһынай валюталары операциялыыр криптофермалары арыйар буоллулар. Маннык фермалар биткоин, литкоин уонна OneCoin курдук саҥа валюталары эргитэллэр. Чахчы бу сүүрээнтэн ким сүүйүүлээх тахсыаҕын ким даҕаны сылыктыыр кыаҕа суох. Ол эрэн бу хайысха олус тэнийдэ. Ким эрэ биир түгэҥҥэ бэрт түргэнник харчыланыан сөп, ким эрэ отоойкоҕо олоруон сөп. Эпиккэ диэри электроннай валютаҕа оонньуур киһи буорахтаах буочука үрдүгэр олорорун кэритэ. Салгын харчыта хаһааҥҥа диэри үлэлиэн сөбүй? Ама электроннай валюта билигин тутта сылдьар харчыбытын солбуйуо дуо? Оксана Устинова материалыгар. Криптовалюта диэн билэҕин да? Билбэппин. Биликкин да? Криптовалюта диэн тугун билэҕин? Нет. Истибитин? Ону истэ. Ити ханаабар барта пирамида. Дьону албыннааһын. Истибитим. Тоқсиһаныгыты? Ээ, төмүн аны хоттен тирihirgaappi. Эме муйагын. Үгүс дьон криптовалюта, биткоин, блокчейн диэн тугун билбэт. Ол эрээри күннээҕи олоххо бу терминнэри элбэхтэ истэр. Быһатын эттэххэ, криптовалюта диэн харчы өйдөбүлүн биир көрүҥэ, атыннык виртуальнай харчы диэххэ сөп. Кини блокчейн технологиятынан учуоттанар. Онуоха бастакы криптовалютанан биткоин буолар. Криптовалюта диэн олоҕурбута кини туга системата цифровая счетная единица. Ол компьютернай сеть бар. Атын банковскай туох сетка суох. Бу цифровой харчы үөскээбитэ уже тоҕус сыл буолла, в принципе. Вот, конечно, ол сайдар күнэ бу уҥа сылга особо кэллэ диэхпин баҕарабын. Криптовалютанан кумааҕы тимир харчынан курдук туһанар табыллыбат. Интернет ситимигэр киирэн биткоин атыыласпытыҥ электроннай кумааһынньыкка киирэр. Илиигинэн туппаккын, хараххар көрбөккүн. Здравствуйте. Здравствуйте. Криптовалютаны төлүөххүн сөп дуо? Aa, биһан угунан баппыт. Только наличка или карты. Сорох судаарыстыбаларга биткоины харчы быһыытынан билинэн олороллор. Россияҕа аҕыйах сиргэ табаары биирдиилээн өҥөнү анал кодунан туһанан төлүөххэ сөп. Биткоин атыылаһар туох да уустуга суох, анал площадкалары интернекка киир да холкутук булаҕын. Биткоин курса дьон интэриэһэ төһө элбэҕиттэн тутулуктанан үрдүүр. Холобура, бу күҥҥэ биир биткоины 16 тыһыынча кэриҥэ долларга атыылаһыахха сөп. Бу харчы күн-түүн доруоһалаах тиэстэ курдук көтөҕүллэр. Оннооҕор биир күн иһигэр биткоин балтараа тыһыынча долларынан эбиллиэн сөп. Биткоин биир финансовый инструмент. Ол аата рисктаах, ол аата билигин көрөрбүтүнэн үс признак бар. Пузыря диэн этиллэр дии, холобура. Тох высокая волатильность, ол аата кып-кыра аҕыйах күн устата сыаната күүскэ уларыйан иһин ликвиднаһа кыра, то есть материальные ценности или деньги уларытарга ыарахан хаос буолан син кыра харчыны уларытарга нормально. Гынан баран улахан сумма бардаҕына 107 миллион доллар сыаната дөббө күүскэ уларыйан иһин. Ол эрээри саҥа сүүрээни олус күүркэтий биир өттүнэн түөкүннээһини күөдьүтэр. Биткоин бэйэтэ ресурса суох, просто хайп. Дьон дөббү киирэринэн хаччы горунан онно улаата турашат. Онно дириҥник өйдүөххэ наада. Онно өйдүүр буоллахына биирдэр онно туттуохха наада. Бу биһиэхэ холобура пример бар. Оскуолаҕа көрсүһүү уурбута выпускниктары кытта биткоин туһунан кыратык кэпсэппиппит. Онно биир киһи төрөппүт биткоиннаахпын диэбитэ. Ону быһаарсыбыппытар кэпсэтигэнниттэн оказывается акция ылбыт эбит. Акция биткоин диэн. Ол акцияны ким таһаарбытай, туох условиялааҕый, туох гарантиялааҕый ким да билбэт. Бэйэтэ биткоин буолбатах. Ону оннук эмиэ бар. Ону бэһирэхтээх буолуохха наада. Бүгүҥҥү бу криптовалюта эволюциятыгар холобура саҥа тахсааһыныгар холобура билигин өйдөөбүт дьоннор хайа баҕарар киһи өрө көтөгөн бэйэтин состояниетын хайдах бары өрө көтөгөн сөп. Только өйдөөбүт эрэ Криптовалюта тугунан да бигэргэммэт да мэктиэлэммэт да. Бу технология олус сайдыбыт наадалаах буолбут кэмигэр дьон итэҕэлэ диэн этэр тоҕоосох. Онон инникитин хайдах буолуо биллибэт. Ким эрэ букатын криптовалютаҕа көһүөхпүт диэн сабаҕалыыр, сорох өссө биир пирамида кэллэ диэн толлор. Куплю жене сапоги. Аныгы сайдыылаах кэмҥэ дьон хара көлөһүнүн тохпокко, элбэх сырытын уурбакка, түргэнник эбиллэр салгын харчытын баһан ылыан баҕарар. Биллэн турар, ким элбэҕи ааҕар, билэр, көрөр, ол көмүскэллээх, харысхаллаах буоларын өйдүөхтээхпит. Оксана Устинова, Андрей Секретов, Владимир Павлов, Саха телевидениетэ, күнтэн күн. Кибер рынокка харчыны эргитэр дьон барытыттан матыахтарын сөбүн билэн туран үлэлииллэр. Тоҕо диэтэххэ кибер эйгэҕэ харчы сөкүүндэҕэ сөкүүндэ иһигэр түһүөн тахсыан сөп. Биир тылынан эттэххэ саҥа бу курда систиэмэ хаһан сааһыланыаҕын кэм кэрдии көрдөрүөҕэ. Бу соторутааҕыта Николай Бурцев Бахсы уус саха быһаҕын патеннаабытын туһунан иһитиннэрии Facebook балаһатыгар таһааран биилээҕи охсор уустар уонна нэһилиэнньэ өттүттэн мөккүөрү таһаарда. Бу материалы ылсарба кырдьык тоҕо бу чааһынай киһи норуот кылаатын, сахалар төрүт дьарыктарын бэйэтин аннынан туоһулуур докумуону оҥоһунна диэн саарбах санаалар киирбиттэрэ. Ол эрэн чаас аҥаардаах атах тэпсэн олорон кэпсэтии кэннэ санаам арый уларыйан, чахчы сөптөөх үлэ ыытыллыбытын бэлиэтээтим. Николай Бурцев идэтинэн тимиргэ сыһыаннаах наука үлэһитэ кини бу иннинэ хомуска хэттапатын оҥотторон, хомуһу оҥорууга Саха сирин уустарын көмүскэллээх оҥорбута. Ол кэмтэн ыла уонча сыл ааста. Күн бүгүн патеннаах хаһаайын кимтэн даҕаны харчы эбэтэр суут нөҥүө кими да сойолоспокко кэллэ. Патент киһи бэйэтэ айбыт оҥоһугун юридический докумуонунан туоһулатар. Патены 5 сылтан 25 сылга диэри болдьохтоох оҥоруохтарын сөп. Холобурдаан эттэххэ, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет наукаҕа 5 сыл иһигэр 131 саҥа арыйыыны патеннаата. Былырыын аҥардас наукаҕа 31 саҥа инновацияны патеннаабыт. Университет иһинэн үлэлиир инновационнай проектарга үлэлиир киин патеҥҥа 405 консультация оҥордо мантан төрдөнө улахан промышленнай компаниялар. Ол эрэн үгүстэр докумуоҥҥа сурулларынан, патент нэһилиэстибэннэн эмиэ бэриллэр диэн ыйыллыбытын саарбахтыы санаабыт буолуохтаахтар. Оннук саха баһаҕын патенна 235 сылга диэри бигэргэммит. Өскөтүн нэһилиэстибэ нөҥүө бэриллэр түгэниэр ким илиитигэр түбэһэрэ эмиэ боппуруос үөскүүр. Ону сэргэ сахалар оччоттон баччаҕа диэри илдьэ кэлбит араас төрүт оҥоһуктарбытын тоҕо правительство норуот сүрүн кылаатын курдук биир докумуоҥҥа тиһэн, патыан оҥотторон көмүскэллээх буоларын ситиспэтий диэн эмиэ этинэллэр. Бу туһунан уонна патыан ис хоһоонун кэлэр материалга. Хас биирдии инновационнай арыйыы университетка көмүскэ тэҥнээх, ол да иһин саҥа арыйыы бэлиэтэннэ эрэ, тутатына сарсыҥҥы күнүттэн туоһу суругунан көмүскэллээх буоларын ситиһэргэ Арктикатааҕы инновационнай киин туһааннаах специалистара патеҥҥа үлэлэспитинэн бараллар. Оҥоһуктара иһин саҥа буолар. Туох эрэ иһин бир атыннаах буолар, туох эрэ тупсарыылаах буолар. Оччоҕуна биһиттэн заявка оҥорорго уже көмөлөһөммүт оннук ыытан иһэбит Роспатеҥҥа. Билин университет үрдүнэн уже 280 оннук оҥоһук баар буолла. Ол эрэн бүгүн биһиги наукаҕа арыйыыны буолбакка бу соторутааҕыта социальнай ситимҥэ мөккүөрү таһаарбыт саха быһаҕын патеннаабыттарын туһунан сиһилии ырытыахпыт. Николай Бурцев саха быһаҕын патеннаабытын туһунан Facebook балаһатыгар таһаараатын ким эрэ хайҕаата, сорохтор мунаарбыттарын биллэрдилэр. Оччотугар бу патент күннээҕи олоххо көстүүтэ хайдах буолуой? Ол аата саха быһаҕын оҥорбут маастар аны патент хаһаайыныттан сөбүлэҥ ылар ирдэнэр дуо? Өйдөммөт. Сэбиэскэй Союзка эбитэ буоллар, бу соҕотох патеммын уон патент гыныам этэ. Соҕотох киһиэхэ уон патент диэн олус элбэх дии саныыбын. Аны бу маннык уон өрүтү майгыннатан оҥорор маастардар патеннаах хаһаайыҥҥа төлөбүр оҥороллоро буолуо. Патеҥҥа үлэлэһэр кэммэр саха быһаҕар уон өрүттэн ураты өссө үс саҥа өрүт баарын биллим. Ким таайарый? Саха норуотун барытын барыбыт баайа буолара буолан хаалара ордук этэ биир киһи бас билиитигэр киирбэккэ эрэ биһи уустар инньэ диэн санаалаахпыт. Чахчы долгуйарга төрүөт баар үгүс дьон тоҕо норуот баайын соҕотох киһи баһылаата. Өскөтүн маннык дьаһанан бардахпына ким баҕар хайа баҕарар түгэҥҥэ сахалыы оҥоһуктары патыаннаан бэйэтин аннынан сурунуон сөп диэн өйдөбүл үөскээтэ. Ити НПТ диэҥҥэ бастатан туран, конечно, республика бэйэтин интэриэстээх буолуохтаах. Уонна кинини республика иһигэр баар оҥорон таһаарааччылар бэйэлэрэ. НПТ-га диэн саамай ыарахан дуу хаамай основной докумуонунан буолар бу федеральный министерство сөбүлэҥин ылыы диэн. Киниттэн сөбүлэҥ ыларга дакаастыахха наада буолла дии. Бу аҥаарда Саха сирин эрэ буолбакка Россияны уонна аан дойдуну хабар биһи былааннаах этибит. Ол курдук бу билигин ый ахсын биһи саха быһахтарбыт, хомустарбыт аан дойду устунан бара тураллар. Ону холобура ыраахтартан Америка уонна Канада курдук дойдуларга тиийэ бараллар. Онно холобура биирдэ хакаастаабыт киһи кэлин эмиэ хакааста турар эмиэ идэлээх буолар. Онтуката эмиэ үөрүүлээх. Ити курдук хэттуонча уус үлэтин аан дойдуга таһааран, батарар маҕаһыын салгыы интернет сайтын өссө омуктуу тылынан тылбаастаан, атыытын хаҥатар сыаллаах. Онон интэриэс омуктарга баар. Ол да курдук саха быһаҕын күн бүгүн шведтэр үтүктэн саҕалаатылар. Саха быһаҕа ити тугу өргүт буолла. Ити Россиялар оҥорбут быһахтарын саха быһаҕа диэн Якут диэн ааттыыллар, Якутский нож диэн чатах киирэн оҥоһуллубута. Омуктар эмиэ оҥорон эрэллэр. Шведтэр, шведтэр оҥорон эрэллэр диэн истибитим. Дьэ оччотугар бу патент кимнээҕи көмчүлээр оҥоһулунна, ону билсэ Бахсы уус мастерскайыгар тиийэбит. Николай Бурцев норуокка бахсы ууһунан биллэр тимиринэн дьарыктаммыта быданнаата. Бэл диэтэр идэтэ металлург. Онон саха быһаҕын ымпыгын-чымпыгын наука өттүнэн үөрэппитэ өр буолла. Онуоха саха быһаҕын патенныыр туһунан санаа бэҕэһээ да, бүгүн да буолбатах, үүйэ-хаайа туппута ырааппыт. Билигин 17 сыллаахха бу положительное решение ылабын, быһаарыылабын. Онуоха дылы өссө өссө үс хаҥа признагы буллум холобур. Инньэ холобур биһи билигин бу саха быһаан 15 тугунан признагынан тохтуохпутун сөп. Тахана барыта бурдук тиһиллэн иһэрэ наада. Холобур билигин дьэ атын ньууччалар игиннэр бу саха быһаан чэ үлээбитин хин саха быһаҕа хомус тарханнаҕа дии билигин. Ити тергер элбэх хыраттан тахар, биһи беске атын үлээбититтэн тахар. Билигин дьэ атын дьоннор эмиэ би оҥоруохтарын баҕарар буолан, потому что рынога лааттаҕа дьэ. Ону буоллаҕына билигин көмүскэнээрин арбыта туохпут да суох холобур. Бу иннинэ хомуска сэттэ патыан ылбыт Николай Бурцев саха быһаҕын патыанныырга икки сыл анараа өттүгэр сырсан саҕалаабыта. Ирдэнэр докумуон элбэҕиттэн научнай араас чинчийиилэри ыытан, биилээҕи көмүскүүр туоһу сурук үһүс сылын өҥөйөрү туран кэллэ. Быһахха буоллаҕына бу биирдэ суох. Бу холобур маны ылан бу Москва дуу, ким дуу дьарыктанар дьонно холобур ылан патеннаан бистэхтэнэ биһи хайдах буоларый? Олох да куһаҕан буолар буоллаҕа. Ол иһин бэйэбит дьарыктаммыппыт ордук. Бу именно бу уустарга анаан оҥоһуллубут патент. Бу уустар интэриэстэри көмүскээрибит биһи оҥоробут. Саха ууһа оҥорбут уһуктааҕа араас быыстапкаларга туруоҕуттан судургутунан, дэгиттэринэн киэҥ биһирэбили ылан кэллэ. Онон өскөтүн болҕомто ууруллубут буоллаҕына, аны икки-үс сылынан саха быһаҕа атын дойдуларга киппэннэн оҥоһуллар туруктааҕа диэн Николай Потапов бэлиэтиир. Убура хомуска алта патент оҥорбуппут. Онно Николай Николаевичтыын соавторствоменен үлэлэспитим. Онно холобура алтапатын электроннай хомуска тиийэн оҥорбуппут. Ону күн бүгүн холобура биһигиттэн ким даҕаны ол патыҥҥын аҕал туохтаа диэн ким даҕаны хаччы биһи кимтэн да хаччы көрдөөбөппүт даҕаны ол туохтаабаттар даҕаны боруоста маннык күрүөлээн биһиги маннык забивайдаан аспыт. Онон билигин Саха сирин тимир уустара аны 235 сылга диэри саха быһаҕын атын омуктартан араҥаччылыыр туоһу суруктаах буолулар диэххэ сөп. Салгыы сүүрбэ сыл кэннэ патент соҕотох киһиттэн көтүрүллэн норуот баайын быһыытынан билиниэхтэрэ. Алексей Семенов, Владимир Павлов, Прасковья Татаринова, Саха сирэ, күнтэн күн. Республика информационнай хонуутун сүрүн сонуннара уонна нэдиэлэ түмүктэрэ бу курдук аны биир нэдиэлэннэн бу чааска Саха телевидениетин репортердара өссө сытыы интэриэһинэй материалларын түмэн эһиэхэ кэпсиэхпит. Ону сэргэ күнтэн күн биэрии сүрүн тиэмэлэрин nvk-онлайн.ru порталга киирэн көрүөххүтүн сөп. Биһигинниин бииргэ буолун, көрсүөххэ диэри.